อย่ามีเวรมีภัยต่อกันเด้อเผิ่งเอ้ย ต่างคนต่างอยู่เด้อ ต่างคนต่างอยู่ โอ้โห เจียมตัวน้อมจิตน้อมใจ กราบพระรัตนตรัยกัน ทำวัตรสวดมนต์ เปลี่ยนพร้อมกัน น้อมจิตน้อมใจกราบพระรัตนตรัยพร้อมแล้วครับ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoceva buddhānussatinayaṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṃ kho pana bhagavantaṃ evaṃ kalyāṇo kittisaddo abbhuggato. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Handa mayaṃ buddhābhigītiṃ karoma se. Buddhavaradantavaratādiguṇābhiyutto suddhābhiñāṇakaruṇāhi samāgatatto bodhesi yo sujanataṃ kamalaṃ va sūro vandāmahaṃ tamaharaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Buddhassāhasmi dāso va buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Handa mayaṃ dhammānussatinayaṃ karoma se. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Handa mayaṃ dhammābhigītiṃ karoma se. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ dhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va dhammo me sāmikissaro, dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ, vandantohaṃ carissāmi dhammasseva sudhammataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Handa mayaṃ saṅghānussatinayaṃ karoma se. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Handa mayaṃ saṅghābhigītiṃ karoma se. Vāmājo supaṭipattiguṇātiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsayakāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro. Saṅgho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi saṅghassopaṭipannataṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Saṅghaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ taṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho, na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asammūḷho abyāpādaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ sabbabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme, bhikkhave, antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito. Ete te, bhikkhave, ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati? Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā, bhikkhave, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana, bhikkhave, dukkhaṃ ariyasaccaṃ. aniccaṃ, jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ, yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ, yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ, ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ saccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Athāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ brahmapārisajjā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassā devā saddamanussāvesuṃ. Sudassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā akaniṭṭhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā bārāṇasiyaṃ isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva piṇḍapātichādanatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto, so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya. Iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi. Yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Ajja mayā apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ, taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto, so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya, abyāpajjhaparamatāyāti. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me, ca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva taṇhupādānachedanaṃ. Ye santāne hīnā dhammā yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena mārokāsaṃ labhantu mā. Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนแก่กันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด กราบพระรัตนตรัยท้ายทำวัตร Arahaṃ sammā buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. สาธุ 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 ได้ทำวัตรแล้วก็แผ่เมตตาเลย ย่านเผิ้งนำพร้อม หนึ่งย่านเผิ้ง มันมาตอดเลย มันคือบ่ตอดดอก แต่เวลามันมาจับ มันไปจับถืกมัน หม่องอันตรายมันก็หม่องเป็น หม่องไปจับถืกมันน่ะ ไปตบถืกมันน่ะ หม่องนั่นละหม่องมันสิตอดมันนี่ แต่อีกอย่างหนึ่งก็เพื่อเซฟน้ำมัน เครื่องปั่นไฟไปนำพร้อม ที่เซฟนี่บ่แม่นหยังดอก หนึ่งก็เพื่อได้สถานที่ดี เฮาก็ไปเจริญสมาธิอยู่ในปก ก่อนนอน แผ่เมตตาส่วนโตอีกเทื่อหนึ่ง นั่งสมาธิ 1 ชั่วโมงอยู่นี่ 45 นาที เครื่องปั่นไฟก็ดัง แต่ว่าบางหม่องโอกาสก็นั่งได้นะ นั่งหลับนำพร้อม เสียงมันสิดังปานใดก็สู้เฮาหลับบ่ได้ดอก สู้ความง่วง ความเมื่อย ความเพลียบ่ได้ หว่างเช้านี่ก็นั่งฟังคุณกอบ คุณบอกโกนอยู่นั่นแหละ จักนั่งโกน จักนอนโกนได้เลยโลดนี่ ตี 4 ครึ่งบอกให้ลุกกันเด้อว่า อันนี้ก็ใกล้ทางด้านของเมืองเลย พอเอาเข้ามาได้อีก 30 โล 30 โล เฮาย่างอีก 2 มื้อ มื้อนี้ 30 มื้อนี้ 30 หรือ 31 มื้อนี้ 30 มื้อนี้ 30 เฮาย่างมื้ออื่น 31 กับวันที่ 1 ก็ถึง น่าสิถึงวันที่ 2 วันพระ ก็สิย่างมันถึงวันที่ 1 วันโกน ย่างมื้ออื่นนี่ก็ได้อีก 15 โล 16 โล ย่างเล่นๆ แต่มื้อนี้ถ้าวัดระยะทางจริงๆ จากหม่องเฮาพัก บ้านนาดีมาบ้านหัวภูเนี่ย มันก็สิ 16 โล แต่นี่เฮาก็มันจักกิโลก็ซ่างมัน เฮาก็ย่างลัดป่าลัดดง ลัดท่งมานี่ มาถึง เฮาบ่ได้ย่างระยะทางจั่งที่ว่าเนี่ย ย่างไปเรื่อยๆ มีเวลาหลาย แต่ว่าต้องการให้มันเข้าเมืองเลย พอจะไปถึงเมืองเลย เฮาก็ได้พักหม่องละหลายมื้อ เป็นการได้เน้นไปถึงการปฏิบัติ ເອົາສະມາທິເຈົ້າຂອງນະ ຢ່າງທີ່ວ່າ ຈຸດໝາຍຈັ່ງເຮົາມາ ໜຶ່ງກໍເພື່ອເດີນຈາລິກ ເພື່ອເປັນການປະຕິບັດໄປໃນໂຕຂອງເຈົ້າຂອງ ຝຶກຝົນຂໍ້ວັດເຈົ້າຂອງ ຝຶກຝົນຂັນຕິ ຝຶກຝົນເສກຂີຍະວັດ ຝຶກຝົນຄວາມອົດທົນ ຊຶ່ງເຮົາກໍຝຶກຢູ່ແລ້ວນັ້ນລະ ແຕ່ວ່າເພີ່ມເຕີມເສີມເຂົ້າມາ ສອງກໍເພື່ອເປັນການເຜີຍແຜ່ ເປັນໄລຍະເປັນຊ່ວງ ຕະຫຼອດເສັ້ນທາງການຍ່າງຫັ້ນນະ ກໍຖືວ່າເປັນການເຜີຍແຜ່ມາໂດຍລຳດັບ ໄດ້ຄືກັນ ໄດ້ໜ້ອຍໄດ້ຫຼາຍ ເຮົາກໍມີສ່ວນໃນການເຜີຍແຜ່ມັນ ຢ່າໄປເຮັດມັນປູ ປ່ອຍມັນນັ້ນນະ ຢ່າໄປຫຍຸ້ງກັບມັນ ຢ່າໄປບຽດບຽນ ຢ່າໄປບຽດບຽນເຊິ່ງກັນແລະກັນ ປ່ອຍຕາມທຳມະຊາດມັນເລີຍ ມັນຊິໄປຈັ່ງໃດ ດຸດຈັ່ງໃດກໍຊ່າງມັນ ຢ່າໄປກວນມັນ ຖ້າກວນມັນ ດຽວມັນມາກວນເຮົາເດ້ບັດນີ້ ມີເລື່ອງກັນເລີຍລະເດ້ບັດນີ້ ແລ້ວກໍປ່ອຍ ປ່ອຍຕາມທຳມະຊາດມັນໄປ ມາບິນຕົກກໍຢ່າຊິໄປຕົບມັນກໍແລ້ວກັນ ມັນເປັນທຳມະຊາດຂອງມັນ ເຜິ້ງນີ້ຖ້າບໍ່ໄປຈັບມັນອີ່ຫຼີ ຖ້າບໍ່ໄປເຮັດມັນອີ່ຫຼີ ມັນກໍບໍ່ຕອດ ຖ້າໄປກວນມັນອີ່ຫຼີພຸ້ນລະ ເອົາໄຟມາເປົ່າມັນພຸ້ນລະ ໄປກວນມັນພຸ້ນລະ ມັນຮ້າຍມັນຈັ່ງຊິຕອດ ອັນນັ້ນກໍເປັນທາງດ້ານຂອງການໄປເຖິງວັດປ່າພຸດທະລັງສີນີ້ ອາດຊິໄດ້ພັກສອງມື້ສາມມື້ ເບິ່ງໄລຍະທາງຈາກນັ້ນໄປວັງວິໂມກ ໜອງຫີນຊະກ່ອນ ຖ້າມັນບໍ່ໄກຈັກ 20 ໂລ ຍ່າງມື້ດຽວເຖິງນີ້ກໍຊິພັກວັດປ່າພຸດທະຍານຫຼາຍມື້ແດ່ ໄດ້ບຳເພັນສະມາທິ ໄດ້ປະຕິບັດຢູ່ນັ້ນ ສອງກໍ ພໍໄປຢູ່ວັງວິໂມກກໍຊິໄດ້ຢູ່ຫຼາຍມື້ນະ ຈົນວ່າເຖິງວັນທີ 9 ພຸ້ນນະບັດນີ້ ພໍກຳນົດເຂົາຈັ່ງຊັ້ນ ຫຼືວ່າອາດຊິໄປກ່ອນ ເຖິງກ່ອນກໍອາດຊິໄປກ່ອນ ອາດຊິອອກຈາກນັ້ນແລ້ວກໍໄປພັກຢູ່ວັດສີອຸດົມວົງ ວັດສີອຸດົມວົງນີ້ອາດຊິຍ່າງຜ່ານຊື່ໆ ອາດຊິບໍ່ໄດ້ພັກ ອາດຊິເລີຍໄປພັກຢູ່ພຸ້ນ ແຖວບ້ານກົກສະທ້ອນ ນະ ພຸດທະບາລະມີ ແລ້ວກໍຍ່າງຂຶ້ນໂຄ້ງຮ້ອຍສົບ ໂຄ້ງຮ້ອຍສົບນີ້ ຕັ້ງແຕ່ກຸ່ມໝູ່ອາຈານສຸພິດເພິ່ນໄປທຳບຸນຕັກບາດ ໄປຈັດງານຢູ່ນັ້ນ ບໍ່ມີລົດລົງ ເຂົາເຮັດທາງນຳໃໝ່ນຳແດ່ນະ ແຕ່ຍັງຊິເຮັດທາງໃໝ່ກໍຊ່າງ ແຕ່ກ່ອນລົດລົງຢູ່ດຸ ຈົນເຂົາເອີ້ນໂຄ້ງຮ້ອຍສົບນະ ພໍໆກັບເສັ້ນໝ່ອງໜ້າເຮືອນຕາລົດ ທີ່ຕາລົດຖືກລົດ 22 ລໍ້ໃສ່ຢູ່ນັ້ນນະ ເຮົາຖືກຊົນໝ່ອງນັ້ນສອງເທື່ອ ພໍແຕ່ໄປທຳບຸນຕັກບາດ ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍບໍ່ມີລົດລົງຂ້າງຖະໜົນອີກເລີຍ ແຕ່ໄປທຳບຸນຕັກບາດ ເປັນທີ່ພວກສຳພະເວສີເຂົາກໍຢາກໄດ້ບຸນນຳ ກໍມີການມາທັກແປກໆ ເກີດອຸບັດຕິເຫດດຸ ຄົນໄປທຳບຸນໃຫ້ກໍຫາຍໄປ ໄດ້ບຸນໄດ້ກຸສົນໄປ ນັ້ນເຮົາມາກໍເນັ້ນໄປທາງດ້ານຂອງສະມາທິນະ ຕອນແລງນີ້ມັນພໍນັ່ງໄດ້ ໜຶ່ງ ມັນເມື່ອຍ ມັນນັ່ງໄດ້ງ່າຍ ຄຳວ່ານັ່ງໄດ້ງ່າຍກໍຄືຄວາມເຈັບຄວາມປວດນີ້ມັນເຈັບເຂົ້າຫາກັນໝົດແລ້ວ ມັນລວມເຂົ້າຫາກັນໝົດ ນັ່ງໄປມຶນຂາ ລວມເຂົ້າຫາກັນເຈັບ ກຳນົດແຕ່ລົມຫາຍໃຈໄປກໍແລ້ວມື້ນີ້ ແຕ່ຖ້າໄດ້ຫຼັບໄດ້ນອນແລ້ວກໍ ໂອ້ຍ ຕອນເຊົ້າວ່າຊິນອນເບິ່ງລົມຫາຍໃຈກໍບໍ່ເຖິງສອງເທື່ອດອກ ຫຼັບໄປອີກ ຫຼັບແລ້ວຫຼັບອີກຢູ່ນັ້ນລະ ຈັ່ງເຊົ້ານີ້ ມັນໄດ້ ຄືທາງດ້ານຂອງອາກາດໜາວແດ່ ແຕ່ວ່າອາກາດຊິໜາວຊິຮ້ອນກໍ ມັນກໍບໍ່ໄດ້ກ່ຽວກັນດອກວ່າ ເພິ່ນວ່າບາງຄົນກໍເປັນຄົນຂີ້ຄ້ານ ອ້າງວ່າໜາວແດ່ ອ້າງວ່າຮ້ອນແດ່ ອ້າງວ່າເມື່ອຍ ອ້າງວ່ານັ້ນວ່ານີ້ ພະພຸດທະເຈົ້າເພິ່ນກໍໄດ້ຕັດວ່າ ບາງທີມັນກໍເອົາມາເປັນຂໍ້ອ້າງ ພວກເຮົາກໍບໍ່ເອົາເປັນຂໍ້ອ້າງມັນ ບຸຫຍັງກໍບຸແລ້ວເນາະປູ່ ບຸໜາມກໍບຸມາແລ້ວລະ ແຄ່ປ່າອ້ອຍກໍ ໂອ້ຍ ສະບາຍ ແຕ່ວ່າເສຍ ໂອ້ຍ ເສຍອັນນີ້ເລີຍ ມື້ນີ້ມາພໍ້ທາງປ່ອງມັນຢູ່ໝ່ອງນັ້ນ ຖ້າເຮົາຍ່າງອ້ອມມາບໍ່ເຊື່ອເທົ່າແມ່ໃຫຍ່ນັ້ນນະ ລາວກໍໃຈດີ ລາວກໍຫວັງດີນັ້ນລະ ລາວຊິໃຫ້ເຮົາມາຍ່າງທາງດຳ ແຕ່ມັນຕ້ອງຍ່າງຍ້ອນມາໄກ ທີ່ເຮົາບໍ່ຍ່າງມານະ ເພາະວ່າມັນຍ້ອນມາໄກ ແຕ່ລາວຂີ່ລົດບາດນີ້ ໂຍມເວລາຕ້ອງເຂົ້າໃຈ ຖ້າໄກຄົນນຸນັ້ນໄກອີ່ຫຼີບາດນີ້ ຖ້າໄກຄົນນຸວ່າໄກນີ້ ສະແດງວ່າໄກ ນັ້ນຄືໄກ ມັນຍ່າງໄກ ຄົນຍ່າງຊິຮູ້ວ່າໄກຫຼືໃກ້ ก็อยากขี่รถบัดนี้ โยมขี่รถบัดนี้ โยมก็บอกใกล้ๆ นี่แหละ ใกล้ๆ ของโยมก็คือ 5-4 กิโลนั่นน่ะ 4-5 กิโล 9 กิโล มันบวกกัน นั่นคือใกล้ของโยม เพราะโยมขี่รถจนชิน ก็คิดว่ามันใกล้ ไอ้พวกเฮานี่มันย่างบัดนี้ มันก็บ่ใกล้แล้ว บัดนี้สิย้อนกลับมาก็เป็นกิโลบัดนี้ สิย้อนไปเสียเวลาเป็นกิโล ก็เลยต้องบุป่ามันมาบัดนี้ เส้นทางบุป่ามัน ถ้าเฮาย่างโค้งมันน่ะ เฮาสิได้ย่างในทางอย่างดีเด้บัดนี้ ป่องออกมันอยู่หม่องเฮาย่างผ่านมา หม่องขึ้นทางดำแล้วย่างมาได้หน่อยหนึ่ง นั่นน่ะ ป่องออกมัน มันอยู่หม่องนั้น โอ้ แต่ก็ได้ดีเว้ย ได้ศึกษาทางเว้ย ศึกษาเส้นทางบุมาในสวนเขาก็ดีไปคือกัน เกิดมาถึงทางดำ ตัดมาเส้นนี้คือเก่า ได้ย่างกันไป อีกมื้อสองมื้อ นี่ก็ส่ำกับถึงเมืองเลยแล้วนี่ ส่ำกับเข้าเส้นภูเขาแล้ว เอาไปนี่ก็เป็นสีชมพู สีชมพูก็เข้าผานกเค้า ไอ้เข้าผาขาว ผานกเค้า ผานกเค้าก็เส้นเมืองเลย ขึ้นพุ้นละมัน ภูกระดึง หนองหิน วังสะพุง เมืองเลย เฮาย่างลัดขึ้นภูเรือเลย โอ้ ย่างไปย่างมาก็ถึงเมืองเลยอีหลีเนาะปู่เนาะ โอ้ ย่างฮอดอีหลีว่ะ แน่นอนอีหลีเด้อว่า ธุดงค์สายหลวงปู่มั่นนี่ แต่บ่แม่นหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตเด้ หลวงปู่มั่นนี่ฉายาหยัง หลวงปู่มั่น ฉายาหยัง ฮะ ครุธัมโม โอ้ เป็นผู้หนักแน่นในธรรมอีหลีตัวนี้ หลวงปู่มั่น ครุธัมโมเนี่ย สายหลวงปู่มั่นคือกันเฮานี่ ธุดงค์สายหลวงปู่มั่นเลย แต่ว่าเป็นพวกหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตเนาะ นั่นแหละ ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆ เพิ่นก็มาได้สมาธิอยู่หม่องจังซี่ละ นั่งสมาธิเพิ่นมา เพิ่นก็ปฏิบัติเอาอีหลี จั่งหลวงพ่อมหาพันธ์ ยังเว้าให้ฟังบางคืนนี่แหละ วัดวิปัสสนานิรมิต เราก็ได้เห็นหม่องเราไปสร้างวัดอยู่ ย่างช่วงไปบำเพ็ญอยู่ทางเข้าภูกระดึงนั่นแหละ เนี่ย เชิงตีนภูกระดึง หลวงพ่อทองใบ ประภัสสโรก็ดี ไปบำเพ็ญอยู่ภูกระดึงนั่นแหละ ก็ยังได้ไปเห็นภูยาอู นี่นะ อันนั้นทางด้านของการได้สมาธิได้หยัง ฝึกฝนอบรมเอา เฮาก็ได้ประโยชน์ของเฮาเอง ประโยชน์ตนก็ได้ ประโยชน์ผู้อื่นก็ได้ จากการได้ย่างเผยแผ่มาด้วยกัน ได้กราบพระ ออกจากเผิงกันมานี่ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ส่งสิไข้ละกินยาลัดเลยเด้อ ยาพารากับฟ้าทะลายโจรนั่นแหละ หายเลยแหละ พาราในผมก็มี หลวงปู่บ่ไปอาบน้ำอุ่นในผมเว้ย พากันไปหม่องอาบน้ำดี เพิ่นว่าไปอาบหม่องดี มันมีสะเงิบหินอยู่ทั้งนั้นน่ะ โอ้ ก็เลยฮู้เลยว่า ช้างกับลิงต้มน้ำพุทธเจ้า เป็นหยังจะเอาหินไปเผาแล้วก็กิ้งใส่น้ำ โอ้ มันอุ่นดีอะค่ะหลวงปู่เอ้ย หินตากแดดมันมื้อ ตักอาบใต้หิน โอ้ ได้อาบน้ำอุ่นเลยว่าบ่อยากมาเลยว่า มันมีสะเงิบอยู่นะ พร้อมอยู่นั่นน่ะ ว่า เขาท่าอย่างคักเลยเว้ย เอิ้นไผไปอาบน้ำ บ่มีไผไปสรงน้ำเลยว่า แล้วมันค่อยออก มันก็ไปดอกบัว มันก็มาจับอยู่สลอดนี่ล่ะ อยู่นี่มันก็เป็นปุ่มอยู่นี่ล่ะ มันก็เห็นไฟเนาะ มายืมไว้กัน